Thief! Tari inche naende. Aye nomoiti, nki ogokora iga? Aye baba, omotwe oo mbuya ore, ere egasi gwantebia omanyete egasi ogokora, akonya naye gokora? Gose ngomopu onde, tinakora komopu. Mm jikoni aria ki gwakora? Natinya-tinyirie ebinto na eri ntarabanga narasuka amopu ndusie amache alafu mae koirana Inche tindi gokwanera binto. Egasi gokengwa rara ang'e nerugete obokima, otinyie igoro aria orusie obosie boria bwonsi pi ne chintobe chiria chigoeta aria otinyie. Naki nagotebeirie naki narotiga naratinyie amache korwa ere iga iga mae koirana gochia jikoni ngorero. Oo. Eke bono nki ogokora? Ngomopu. Okomopu gotenene? Bono gose gwacha gwankwanera naratebi na narakwe. Aye. Nabo abanto bakomokoa. Gose soro ng'a ase oroche ere. Tomanyeti gotumia ekiabuso eke. Inche bono omanyete nanarire ekiabuso keria togocha twatumia twabusa eke bono ngotema ndore gose ninyare. Tokoboria egento onye tomanyeti kogotumia ngese okoboria. Kwabora ng'aki boss, egento eke ng'aki ngotumia. Bono okore omwaka ogotenena omonto nagoakane, ase goika bwekumbe omonto amanye goakana. Igaa, eke ne ekiabuso. Bono otari kobwata iga, okomoka buna ebosi. Eh, rigereria ng'a nonya naye omonto akorigereria gokomoka iga nagoakane. Egento eke ogokobwata iga buna obokombe, kwamobuga. Okay, otete komobuga otenene iga mwao. Iga mwao okomo eh, iga mwao okomobuga otenene. Ase inche omonto nagotebia ng'aki ntaete omobu, bwekumbete iga buna obokombe. Bwata bwatera egento ase aria mobu. Aye okobwata ase kwamobuga. Omogongo oakire omosumari, omogongo oakire omosumari tanyare kobanda omogongo. Naigure bono. Mobubuya, eh? Inche nonde mari bedroom, gokora oche nabo ngwakanera abanto mari. Inche lakini omanyete tinteti mosike omino ache anyore egega manyinga ane naye aye tari gochiererana. Bono moiseke ominto nere okoa egasi gose inche nakoa ekonda? Na. Ii rende. Lakini inche onye tari gocha igo mbe. Ng'a inki agocha gokora igaa? This is my property inche inche inde igaa. Inki agocha gokora? Aya moku buya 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 gogwekumba gogwekumba, okore amasoesi enough gogocha ngoakane. Sawa. Aya. Aye ntiga ngiche nyore ogokoma okogotenenia. Yaya ngokora nde egasi. Gasagana akanyanduko naye nakarigia rikere gese nora noebisete aa. Ng'a okoroka egesagane. Nya atori egesagane? Aye nabo yaani konya nababwate omonu omotambe iga nyanduko? Gaki tonchaka amang'ana saii yaani ndosete ndosete yaani pi, tonchaka bono iga, ninki nagokorera? Buna nakorendire iga yaani ngocha mino botambe nakoretera egetamtamu nakorera chianga, kumbe nababwate omonu omonene iga? Ebinto biria bia esiringi nabio ogontogeria bono. Inki gwachete gotebia momura omino ng'a okanyora roche ng'a na na abamura ngokwana barabwo? Gwatete omobise. Gwatete mobise. Tiga ng'o ndakoborie, riria gwachete roche bakogankwani buya buya igo okamanya koimokia ekabuya ogatira, kumbe namang'ana gwachete korigia roche. Lasima nare komata ekiagera momura ominto. Yaani ominyokane na ebisi ekenyoro alafu tintai momura ominto. Ominyokane na ebisi ki kwaroche ngokora? Baria kware kogamba nabwo ning'o? Monto takogamba igo kenyoro eke na momura. Aye tori kogamba na basacha batari basacha bao. Ekero abwo nabasani bane, oria nomosani obo nomwarenge ang'e iga, mpaka chimboto chibwachete gokunana. Nyanduko, Yaya yaya. Nyanduko, Yaya. Nyanduko omanyete, nesauri ntagete gokoaka oroe. Ng'ake, gose embugi. Tingogoaka Ekobwatana oroe, bobe, esauri y'amasikani ekobwatana. tingogoaka oroe. Nki gwachete goteba momura omino ng'a Lasima nare mpaka agantiga. Nomanyete, no Nyanduko. Lasima nare komotebia, momura ominto, ominyokane na ebi ebisi bie nomote momura oria nabwate ukimwi. Nomanyete nabwate ukimwi, oretera momura ominto ukimwi, tosibi naende, mama ominto akamosibi, naende tonyare komosibia ekero Tiga ng'o agotire. ndakobore. Lasima nare komotebia. Ekero kwandoche nteneine roche aria, nuki mware kong'a ekero toteneine nere? Inki mware kogamba? Monto tagamba kenyoro eke esori esori abwate momura omino. Ki obwate momura ominto, more kogamba na momura kenyoro eke. Aye nyanduko, omanyete naye ngokina ore. Ngokina are lakini Ngekonyore. timbwati tabi buna echi chiao. Ngekonyore aye. Inche ngochia koba omosista kai. Tiga ng'o ndagotege enda. Igu, igu ngotebie gaki. Ntontebi kende aye, gose kwandamire. Aa kora tiga ndagotebie bono, Yaya, nese nagechiwe, ntontebie. nomanyete buna ng'anchete momura omino nyanduko. Omwanchete gokomo gokomong'aina Gento na nkeiyo abaiseke nakorete bande. gaki, gento nkeiyo nakorete. Inki rende Gose mware nkogamba komonyerera? twarenge, komonyerana nkwarenge ande bono gose nere osugete ang'e na ase inde. Naye ogasuka, nkware gosuka mega, gose akobwatete amagoro. Igo, igo ngotebie bono egento Yaya, nache goteba. tong'ebera rinche. Gaki genda otebie momura omino, Yaya. tari igo buna kwaroche. Yaya, nabo Tiga koba yarenge igo, igo. tiga koba igo gaki nyanduko. Torang'ebera ribuya aye, ntebi buya lakini tindancherana. Nki otagete nkoe? Ntebi aye, ntebi aye kende Totebeti gose chibitantamu nabo buya gokong'a kera rituko. Bono gose Ng'a nare egento gokogorera ekenene buna nari in law, gose gocha nare gokogorera buna in law gaki. Aye ngorere egento ekenene kobua keria, egere motebi ancherane. Sawa, kora iga bono, Genda rero maragoba kwana nere, tiga mfurize, chibesa nchire nganyete iga iga esimu ime, mambia inche nkoretere egento. Inche tindi gokwana nere onye torang'a besa. Bono gaki nyanduko nki okobera iga? Yaya tindi gokwana nere kai. Sawa. Gose inche ngocha komosibia. Igu igu bono ngotebia, yaya gaki kende nkere nare gokora nyanduko, tomaeti momura omino ng'anchete yaani. Ntebi ng'ora ng'ora bono nki okonya gonteberia. Sawa bono pole, igu, tiga mfurize chibesa chire maiga, Ng'ende ntirimboke gochia maate aria menteranie echinde, nkoretere Furisa egento bono. saa hii ndore esimi iga, iga iga manye kwana motebe. Gaki nyanduko igo mfurisete mpaka chionsi chikaera. Bono aye rituko okonyora ondigi. Tiga koba igo nyanduko, tiga koba igo. Furisa echire chire ororo. Tiga bono ngofurisere nkotomere bono iga iga. Saa hii. Tiga ndatirimboka gochia Onye maate aria. gogotirimboka inche yaya. Kai. Gose nganye kwani gose Makorana, gose esimu makorana, gose makorana Tiga yaya. bono nkogoakera nde esimu. Tiga koba iga. Bono aye, bono oche ondigi minto. Ngocha ande aye, lakini nkogoakera ande bono iga iga. Tindi gokwana nere Tiga koba igo ngocha ondigi. nyanduko, tiga koba igo. Kai. Yakirari. Nagokane tinteti gokorera abwo iga. What are you doing here? Okiondo ntebi inche. Okiondo ogotebi oche okore gasi ki? Nere ontebi nere. Nere ogotebi gento ki eke? Ninche omonyene na- naenanete orders buna timbasa gokorera iga. Ayio okoigwera. Aa ntebi buna ati nere nere ore eboss iga iga inche nkore egasi amo. Aye tomaeti buya sana ng'a eboss iga, omonyene enyomba eye ning'o? Nokiondo gose ninche? Inche bono omanyete okiondo nere ondete. Nere okoreta naki? Aye nagosereti korwa iga, okiondo nontambote naye nomoibi. Nki naibete? Eh, nki kwaibete the last time you were here, ebinto bie chicustomer biasirete, mara nensa, mara gose ninki, yaani aye nomoibi chwone naende nagokantete tiokoraga, aye okoigwera. Inche naibete. Tari akoibete gento ki eke nonkorigereria, ninkorigereria nabo nkore oboibi buna bore ike ase obosio bwao. You are a thief! Tari inche naibete. Aye nomoibi, nki ogokora iga? Okoigwera yaani, Okoigwera. morangerie. Morangeri atari gose nere okoreta, gose gwasoma buna rijambasi. Gaki no Morangeri! Okiondo! Aenda gochia aria ngocha aria. Okiondo! Nkai are? Aenda gochia. Nkai are narentete koroga. Esi. Tondangerie esi. Inki? Inki omoibi agokorema? This is a thief. Orori. This is a thug. Oyo. This is a thief. Tiga akogote nyakerario. What am I talking about? Okiondo oyo ndagoteba inche nomoibi naende tinanya koiba. Eno okoripoti ase Okiondo? Bono naki ngose ogoteba no Are you reporting me to Okiondo? Are you reporting me to my caretaker? Ah ah. Are you reporting me to Tiga my kwara ase abanto caretaker? ng'a okoba bare abataka. By the that I cannot accept. Eh. Ore omwana omuya sana, aye neng'encho akorire egasi, Ah. egasi akorire egasi engiya. Eyogokumi. Taibo. But aye omwana buna omwana buna oyo naibe. The last time kwarenge iga iga, what happened? Can you explain iki kiabete? Gose ebinto obiibetwe, mogacha mogateba ng'a ati nainche Ng'oibete, ng'orenge ma. Tingomanya oyo oibete. Ng'orenge ma. Tachi clients yoka naye. Ee bono. Naki rende biengosira. Timaeti aro. Naende ekarenga. Gatato tari bo. Mm. Kera chinsa ogocha gosibi, eclient lazima egento gesi. Gesi. Kora. Bono gaki egento nkero tokoroka ng'a coincidence. Coincidence gatato. How come kera abaiseke bonsi bagocha basibia kende kia customer nkianya gosira. Ere kera asibiri iga mpaka egento gesire. Mara ne necklace, mara ne necklace yobegete baba. Wait, wait a minute. Eh, eh, bono kemunto gaki nko nkoetereria ore. Ninchungo baba. Bono oranyora ng'aki? No, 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 no. This is the same necklace twabere tokorigi kuja. Come. Eye neyane. Inchu, why you being resistant? Inchu gochango. Baba nokore Nteti omoibi. gokuharass. Aya ting'ibeti. Nteti gokuharass. Nteti otebe ekeene gose nkorangereria abasikari. Enecklace eye tari eri twenkorigi. Teba ekeene. Ndangereria abasikari. Aye. Eye neyane Kemunto, aye nagorete. tiga onye kare omoibi tiga ndiri nere. Tiga tiga ngake tiga No, no, no. ngake no let me call the OCPD. No, I'm the manager. Aye, No, tiga let ndiri. me call the OCPD. It's either she says the truth gose ndangereria abasikari bamobogori. Bono gose inche namorenta iga. Ndangereria abasikari bakomoke. Yeah. Oteba ore ekeene. Lakini Ah, ah, neye tiga yane go-victimize kemunto. abanto by the way, tiga ogotiriti abanto bobe sana kemunto. Bono omwana oyo Are you an accomplice? Yaani, Are you necklace accomplice? nchikubweka na duka. Necklace nchikubweka na duka. You are an accomplice. Nchikubweka. Ebo bangete nere. Necklace Ebo nchikubweka na duka. bangete nere moibe kuruga, si ndio? Si ndio? Ekila kimo bangete. Can I call the no? Can I call the OCPD? Bamocherega. We have a right to totegerera. I know. So, so, oreta abaibi iga iga, motware right, mogang up against me. Ncho- Ah, nakororire. Kemunto. Nakororire. Obangete kong'eni. Aibo. Egas. Obangete gonsibi. Naki kwarigeirie omoibi ochwenene, ase koimokia aganta akamasa akamo. Sindio? Tari bo. Gese egasi kwangete. Egasi nakoete obe ekiateka. Omoiseke ongosibi iga akaikwa moirete. Bono ogocha naende No, omoiseke ongosibi akaikwa moirete. Tari gokopareti. Tari gokopareti. Tari gokopareti. I want to know. Omonto otategera naye ebosi yaye. Inki kwa Atari gotegerera. Ah, inki kwa motetia kanga ogokorera. Ori tako. There is only one instance kwa motetia okore egento akanga Naye ogokorera. customer nchimwancheti na inche amanyinga are tamotageti noe egasi yaye tengogeti nonya nake. Amanyinga naye agagwenerete gwancha omonto iga gose nayande. Igo bono okong'a egasi naende oche oche I want to ask. Okay. Amanyinga naye ang'akomata iga. Ase ebiasara ebi. Ong'e egasi. Ah, ah, amanyinga naye ang'are ayamana iga. Igo otari komanage. I sh as I should. As I should. Bono rende egasi yare iga nereri. Nabo ogotiga, you can quit. You can call it quits. Ong'akane chibesa chiane okiombe. Exactly, mwakane asoke. Naye kwamorangeria. Nometeire ngokong'akana ong'akane echia rero. Inche nimaete buna ngogoakana kera. Chibesa chiago erenga abwate. Agwente kong'akana chilifu bibere. Chilifu bibere? Mwe mwe mwe. Orwarete omotwe aye? Omete ebinto mbiamente nacha nakora egasi ong'akane rero rero okombarera elifu amatuko abere echi ne chilifu. Elifu rituko? Eh. Na inche ngwakane nde igo? Noroche bono? Noroche? Noroche? Tombe ko saidi bono kora. Elifu? Usiende Okong'akana Mwange ebinto mbiamenta. Ng'akane chilifu chiane. Ogotinyia nyomba iga gotinyia, gochia omoyanga obere kwa elifu? Chilifu bibere okong'a echia rero na chiria chie rituko rinde kong'a chilifu bibere inche ng'ende bono. Noroche bono omonto omoibi. Kiagombeka obosaidi. Bono gwachakire komoroka omoibi. Bono obeire omoibi. Karangakana chibesa chiane ase tayongochi. Hebu toka nje nisikupige vibaya. Hakuna kwenye naenda. Ndio kwa hivi. Hakuna kwenye naenda. Chiri bubere. Bono obeire omoibi. Oyo no omoibi. Bono obeire Oyo omoibi. tabana ong'e kompyuta. Ah, kereke so whatever I'm treating you wrong. You know you are right. Oh, mwese ko ni mama ete. Ninje tokobangana nere buya. Mwaka nasoke. Kero gwachete aa, ntwagambete naye rigori. Lakini noe mbano nomanye ebinto mbi. Ntwaigwanete naye ng'a neri mogokora, ntwakwanete. Ire iga kwabangete komwa. Tiga ng'e chiri chiane. Ire iga kwabangete komwa. Inche nimanyete buna nkomoakana. Tari besa. Yaya tari besa. Moakane chibesa. Naki wabangete komwang'ana? Tiga ndiri nere. Naki nagoteba ng'aki, tiga amang'ana amange ng'ende aye tiga ndiri nere. Tinteti komorora nyomba yane ime so it's either she gets out gose mosoke nere omwakane gochia isiko. Tiga ndange ngokore kende. Aa ng'a chibesa chiane okiondo. Kore egasi omanye gontebia ng'ende geka nakore egasi ng'a chibesa chiane chibere chiane. Tinteti korora moko argue because Soka ngochia aria ngokorigia. Igwa Aa, igwa ase chibesa igwa chiane ntai. Noroche Ote ngwakana tari. Noroche. A necklace yeye is the same necklace buna ndoche omosiko oyo arorete ebicha yaye naki a necklace yaye asire. I had to pay. Soka ngochia I had to Aa, pay. ng'a chibesa chiane. Okiondo ng'a chibesa chiane inche. Genda soka ngochia isiko aria. Ase iyo Aya, ndiri nere. ng'e chibesa chiane. Ah, wait, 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 wait. Iranaga. This is your mistake. Deal with it. Korana nere, omwakane, asoke. Gogokora, inyore kitchen. Soka ngochia isiko. Ng'a chibesa chiane Soka okiondo. isiko. Bono tokong'a chibesa chiane. Tacha isiko. Ng'a chibesa chiane okiondo. Yaani kwenda otang'eti besa naende nginkorete egasi. Tacha isiko. Ng'a chibesa chiane. Omoibi oyo tacha isiko. Toka inje. Kwenda kabisa. Kwenda okiondo ng'a chibesa chiane. Okoinyora ninche. Eh, bono ng'a Okore, chibesa chiane. Soka isiko. Ng'a chibesa chiane nakorire egasi. Besa ki? Chibesa nakorire egasi. Ngokorigia inde. Soka. Aa, sitaiyo okondinga chibesa chiane inche. Soka isiko. Bono nakorire amadeni. Karagenda aye, nkorangeria. Ng'a chibesa chiane okiondo. Genda, ngokorigia inde. Soka. Omoibi bosa. Toka inje kwenda. Noroche bono kemunto abanto bagocha gotorigia oboibi iga. Esi.